Voda Voda Pivo Pivo Doručak Doručak Jesti Jesti Piti piti veliko veliko veće veće voda pivo doručak jesti piti Avec les cours de 17 Minutes Languages, vous apprenez jusqu'à 5000 mots grâce à la méthode d'apprentissage à long terme. Cette méthode est encore plus efficace que cette vidéo. Rendez-vous sur 17 minuteslanguagescom pour tester gratuitement le cours de votre choix. Profitez-en pour tester toutes nos méthodes et apprendre de nombreux nouveaux mots. Malo. Malo. Manje. Manje. Više. Više. Manje. Manje. Dobrodošli. Dobrodošli. Nula. Nula. Doći iz. Doći iz. Malo. Manje. Više. Manje. Dobrodošli. Nula. is Des exercices du jour variés et un très grand choix de méthodes d'apprentissage vont vous motiver à apprendre tous les jours. Quel que soit votre style d'apprentissage, vous trouverez les méthodes qui font aimer progression avec plaisir d'apprendre. Do-Chi-Do. <t 'intro> Do-Chi-Do. Rogensam, Rogena Sam. Rođen sam, rođena sam. Vidjeti. Vidjeti. Živjeti. Živjeti. Provesti. Provesti. Svati se. Svati se. Godina. Godina. Doći do. Rođen sam, rođena sam. Vidjeti. Živjeti. Provesti. Svati se. Godina 17 Minutes Languages propose des logiciels pour Windows, Mac, Linux, Android et iOS. Apprenez de nouvelles langues beaucoup plus rapidement qu'avec des méthodes classiques. Raspust Raspust Kako Kako Zašto? Zašto? Koliko dugo? Koliko dugo? Odakle? Odakle? Vidimo se. Vidimo se. Rado. Rado. Raspust. Kako. Zašto. Koliko dugo. Odakle. Vidimo se. Rado. Grâce à l'excellente méthode d'apprentissage à long terme, Vous serez très vite capable de parler la nouvelle langue couramment.